Okei. Ole vait, ole vait, ole vait. Ota, sä rajut Obsidiania ennen. Jaa. Okei, mä panin filmiä. Jaa! Pea, by the way, pea mielessä. Okei. I need some axe. Ja mulla on kava ja safiir, minkit värki. I got a diamond pick. Praegu tekkis siuke laulutuju. Polkis tiki resinit, nalju. I got a diamond pick and I'm mining obsidian and something thing. I have a sapphire pick axe and I'm going to chop down some trees. I have a ruby pick and I'm using it to build a big city. Ma ei tea. Nii. I got a diamond pick and I just mined a dick. Something. What the fuck did you just say to me? Tämä sticky resinit on. On küll! Aga ennem, rahvas, me peame... Kuidas see oli? But first, some more dancing with Bruno! Tere, see on nii rõve film. Okei. Okay. It's a time you all been waiting for. It's my one-on-one exclusive interview with Harrison Ford! Holy shit! Jainil lõi paukla. Nägid? Ära nori! Ja on just an orgasm. Okei, persi kurat, noh. Oragasm! Ei. Kuidas see kuradi street appi pass käis? Nimona või? Ei. 12 on olemas. Nimona või? Nimona! Nimona. Hoiame uksed lahti, tulutame tuba. Siuke game chef. Nimona! Vau, mu hääl kadus nii ära. I got a diamond pick and I just mined a dick. Nii pull, riim on see. Okei, vaatame, et siin saplinge praegu vist ei tule eriti. Rubber tree saplings. Peab ootama. Nii. Arva ära, mis ma sain. Ma ei tea. Obsidian! Logis. Ei, ma sain keppi. Ei! Keppi sai! Jönn! Õnnitlen! Mida? Tegel ma sain sticki. No, stick on sama aja kui keppi, nii et vaata. Said perse. Ender mun tuli lükkas ära. Mis on big boner? Enderman has a big boner. Kuule, Kooner, tule nüüd tuppa. Ma ootan, et sa kuldi tuttu tuleksid. Ma ei julgi üksi maga mäelda. Ütle nii, et ma kohe lendan õhku. Ma nüüd ei lendagi õhku. Siis on päris peagus. Laavasse, kuradi. Loll kriipid ikka kukkus laavasse. Nii. Ma liigun ülesse. Okei. Nagu namets. Mametskaja. Mis iganes ma ütlesin. Kuidas sa kuradi? Jee, ma sain rabbit feed. Päris hästi kuule. Oh. Päris nimona peaks ütlema. 1, 2, 3, 4. Kuuleks ma teen? Teen jah. Mida sa teed? Ei, sa ei taha teada, mida teed. Sa oled liiga noor. Sa oled pede. Ole vait. Mida? Ei, torm hakkas. Jee, magama. Lapsed magama. Oh, mida ma teen? Ma ei tea. Ma tegin Wrenchi meile. Äge!
Näe, vaata mis mul käes on. On see õige või? Ei. On, lähen magama. I'm busy building up. On jähte torm, peits kõva. Teleporting dark mode to pelvis mängu. Oh, oh. Kuule, räme torm on, tule nüüd. Okei. Okay. Jäl! Anna, nüüd saad õigest puhul. Nii. Ikka on torm. Kaab ära. Ma ikkan ka, et suht palju seda tormi, eriti kui ma seal mingi puumajas elasin. Nagu enda, nagu tekiti... Puumajas! Puumajas. Puumajas, oh kurat, sitamajas. Saad sa valmis teha selle energy condenseri või? Ma ei saa jah teha. Ootaga, energy condenser... Aa, jah, nimana. Nimana meid! Oot, sa ei saa valmis teha või? Ei. Miks? Tegelikult kohe teen. Tuli pois. Ma tegin eraldi ühe energy kohe. Ootaga, kus me paneme, kas me ehitame mingi eraldi koha nagu sellele nagu süsteemide värkidele või mida? Joo! Cobblestone'ist. Ei. No siis ehitame. Näed, kondenser valmis. Oota, ma ehitan Stone'ist siis järelikult. Teeme katusele äkki või teeme seda maja suuremaks? Las ta ole pisike maja pohku. Teeme siis katusele. Mhm. Niku nii mingi imelik hääliidi. Ma ehitan Cobblestone'ist siia mingi sita koos puiduga. Siia saaks teha ilge siukse katuse näiteks. Või noh, läderist tee. Kus läder käib? No aga siis, enetsi... Jah, siis tuleb hästi pisike tuleb sinna, ütleme, noh. Ma teen seda redelit juba. Ma teen ka. Ütleme vedel. Juba tegin. Ma ütlesin ennem, bitch. Mis asja? Ma ei tea. No ja siis, kui jõudsid. Ole, teeb see siin nüüd õnnelikumaks või? Jaa. Hakkad pedeks või? Ei. Arva valeta. Saad pede, jah? Ühesõnaga... Nimana. Ühesõnaga... Pelvismen. Nii, mis me kõige essana tahame teha? Väga rõve maja välja. Mida me teha taevand või? Mina ei tea. Toitu. Teeme ühed teemanti näiteks. No toi. Let's see the magic. Au! Diamond, jaa, me saime kaks diamondit juurde. Jesse, mul tuli alles nüüd, achievement getting wood. Ma tean, mul tuleb ka, see on nimelik. See resetib, kohe kui sa välja logid, see resetib kõik su need asjad ära. Ja siis teeme kiirelt ühe selle ka, see pelli, mis on. Like sand. Nii, võtame siit. Persse, mida ma tahtsin teha? Jaa, ma pidin tegema mingi ilged asju. Elektronik sirkuti pidin tegema, oho. Miljon tükki. Ja nii ongi. Ja see on pede. Refined iron, okei. Nii, kohe teeme. Nii, siin on... Mis sa nii palju stone teed? Sa oled mingi stack kive teinud nagu. Ja kuule, kus me üldse klassi saime neid glass peine? Mõimala lampi alles mind märkan, et meil on mingi klaasid akna ees. Okei, ma teen nether portali kuskile. Kuhu ma teen selle? Nagu. Kas teeme kuskil maa alla, sinna kuskil tunnelisse või kuhu? Oota, sa võtsid kõik stooni ära või? Jaa. Miks ja by the way, ma sain vibu ju. Miks sa stone'i ära võtsid? Ma pidin glassi tegema, et seda alchemical chesti teha. No aga kus sa stone'i panid? Kasti? Siin. Ja ma sain vibu ka, mis on enchanted. Power 1. Kus kohast? Skeletoni käest. Tossia! Jaa, suri ära ja siis sain. Teeme siis kuskil maa alla selle portali või? No, ise valid. Okei, teeme siis maa alla. Nii, refined iron. Et
Wow, creeper! See ya, praegu. Wow, see lirmutab praegu. Wow, creeper! Mõnus paukes. Ma mõtlen, mida kurad toimub. Oos, raisk. Mõtlen, vaata mingi rohen asi. Mis asi see nüüd on? Oh, creeper. Aa, mul hakkas pea valutama. Liigne üle koormus Hänni ajutele. Aha! Naljakas. On küll. Püüad olla. Puh, sinu arvates see pole naljakas. Ei. No, no, nii vana. Aa, mu pea valutab. Jäin muutus naljiks. Mis toimus? Panin valesti, plätt, nahkar, emakas. Niga. Mõned Pede. Iron. Oh, kaks Valest. Elektronik sirkutit tegin, normaalne. Okei. Okay. Mõned uriinium, ironi all. Ehk siis diamond. Ma räägin nagu robot. Mõned jälle ironit, mis on kopperi all. Oh, mis toimub? Väike lääg oli. No, holy shit lords. 7 geeri on vaja, okei. Okay. Tõen, kuidas need tulevad, okei. Okay. Sa teed juba jälle kuarit, jah? Jep. Oh, 2 spiderit versus 2 zombit. Oota, 2 zombit versus 2 Oh. 2 zombit ja spider versus darkbow võrdub. Zombi, darkbow wins. Ma näed uus zombi. Kräe lõpuks pääseid surma. 5, 6 Bled, puudu jääb. Okei, okay, siin on kohe kindlasti mingi spanner. Nii. Sapphire. Jõudsin veel päästä natuke. Ah, oota, veel see... Oi. Oho. Ma ei korja praegu oresidega midagi praegu, niisama. Oned... Okei, kui emerald just oleks, on, siis küll korjan. Või rubi või sapphire. Ups, läks natuke event, mul see värk siin, nii. Neid asju korjan, aga ülend ei korja. Oh, murrang, äge. Ma leidsin murrangu. Okei. Okay. Nii, ma lähen kondensin iron ingoteid juurde. No, sa oled juba selle relay teinud või? Jaa, ma tegin ühe asja veel. Üks diamond block läks. Mis pöördub 9 diamondit. What the fuck? Aa, relays oli nii palju neid. Oota, mida fucki? Mida? What the fuck just juhtus? Panin iron ingoti sinna sisse ja... Ja näitas, et no. 16 ingotit on all nii kui vajutasin. Siis kadusid ära. Tule mida fuck. Mis asja selle vajutasid? Oota, aga sul on veel sul on see anti, see on puudu ju. Jaa, ei. Mul on vaata see mingi glowstone, see asi on puudu. No, jah. Energy collector on puudu. Jah, sorry, see võrdub... see kollane. Jaa, mis võrdub glowstone, mis võrdub ka veel redstone. Või, nii. Mis võrdub diamond block, mis võrdub see. Tead küll. Mis võrdub diamond block, mis võrdub... furnace, mis võrdub glass. Eks meil on neid asjad vaja. Furnace, glass, diamond block, glowstone. Ma sain viga praegu. Oh, skeleton pani mul no shot. No aimi. Lampi. Nii. Nüüd ma teen need cold gearid ära ja siis ma arvan, et on episoodi lõpp ka. Jälle hakkab kuariga pihta. Millega siis veel? Mina ei tea, kas või kurat, ma ei tea. Okei, ma ei tea, jah. No vaat näed, jään. Netheriga. Mõrtu. Mõtetu. Nii. Nüüd kus mul natuke cold on tehtud. Ja nagu... Kaks. Nagu... Nyt vain siellä.
kolm. Ma vahepeal tulistasin landaid. Landaid? Ma...